I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. The police think that she hid the body in the garden. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. She was smiling though the situation was serious. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. I wasn't aware that the doctor intended to go to her house. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Everybody know that La Paz is the highest capital city in the world. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas ucha yn y byd. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. The police think that the cat has eaten the bird. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. I am sure that the film will be more interesting than the book. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. I didn't know that your parents were older than you. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Everybody know that Jack would refuse. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod fysa Jack yn gwrthod. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Since it's you, I am going to accept the offer. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Everyone thought that Jack was the one who would win the prize. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. I think that this is the deepest hole in the world. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i.